Hello guys, I am Alato Naga and once again welcome back to my channel. First of all, ite baba kiman moi laga video sa ase, pura ke Happy Father's Day aro Isur pra apni khan ke good health dibole dibo aro long life apni khan ke dibole dibo koi kena age itu prathana rakhi dia ase. Acha, aji la news tu enika ase, June date 19 te Health and Family Welfare Minister Nagaland pra koa ase ki central government khan pra directed kuri ase ki itu COVID-19 laga case tu below 5 na poncha tak tu itu lockdown tu extend kuri thakibi koa ase. Itu karne Nagaland te bi itu 5% na poncha tak tu lockdown tu extend kuri thakibole ase koa ase sathi khan. To ite kiman percent te ase koile 9.3 te ase. Itu karne sathi khan morom pra apni corona ke biswas kurle bi na kurle bi to eku nohoi, apni la khushi ase. Hoile bi apni itu lockdown khotom kuribole mon ase koile morom pra hushar kuribi aro andaz pra bahar na jabi aro itu COVID-19 tu spread na kuribi koi kena itu age apni khan ke request kuri ase. Aro ja kali June date 19 te Tripura laga Chief Minister pra announce kurishe ki students kun kun hoile bi tate RIMC laga entrance exam clear hoishe koile, RIMC tu tate Army College ase, itu laga exam clearance hoishe koile tai khan tu sal laga scholarship tu 60,000 pabole ase koa ase. Itu karne itu news bi apni khan ke janai dia ase. And guys, apni khan itya tak bi subscribe na kuri kena itu subscribe button tu red ase koile nohobo de. Itu karne morom pra subscribe kuri dibi aro bell icon bi tang tang click kuri di kena moi ke support kuri dibi koi kena itu apni khan ke request kuri ase. Aro apni khan subscribe kuri kena sa ase koile, thank you very much. God bless you for supporting me. Aro Assam te, Assam Chief Minister pra koi ase ki, itu tu ekdum bagla matha ase. Kile mani family ekta te bacha more than duita ase koile tai khan tu government job bi napabo, government laga scheme ki ase itu khan bi napabo, aro tate panchayat laga job bi napabo koa ase, mani kambra nishina laga bi. Kile mani tai khan pra poila pra itu rules tu ani kena ase, hoile bi itya tak bi apply na kuri kena ase koise. To itya tak bi itu rules tu apply na kuri kena ase, hoile bi jaldi itu rules tu apply kuribole ase koi kena itu bi apni khan ke janai dia ase. Aru itu tu khushi khobor ase, kile mani Telangana te tu aji Sunday pra lockdown tu khotom hoise, pura khola kholi hoise, aro tate physical school bi July date 1 pra shuru kuribole ase koi kena itu bi apni khan ke janai dia ase. Aro June date 18 te tate maiki ekjon, tai tu 35 years old ase koise. To tai tu poila pra shadi kurise, hoile bi mota kenika ase najane, hoile bi tai pra divorce kuri kena tai laga ama logote ini 1.5 year bohi ase koise. To tate ama, tai laga didi aro didi laga bacha tai khan eku logote bohi ase koise. To hudai tate ama khan pra tai ke kobo, aro bi husband logote jai kena bohibi koi thake koise. Hoile bi tai pra namane, aro tai khan olop jhagra bi ulai thake koise. To poila date 18 te tu police khan pra suspect kuri ase, tai tu tate ama, tai laga sister aro sister laga bacha, tai tinjon pra milai kena itu maiki tu morai dise koa ase. To tate Friday te police khan pra ghor te ahise, tai tu mori kena thakise, aro family members khan tu pura missing hoi thaki kena ase koise. Itu karne police khan tu tai khan ke bi bisara ase aro case bi investigate kura ase koi kena itu bi apni khan ke janai dia ase. Aro ja kali Saturday date 19 te Delhi te manu ekjon tai tu 40 years old ase koise, aro tai pra army laga uniform bukhibo, aro yate badge khan bi captain laga lagabo, aro enka kuri kena manu khan jukai thake koise, tai tu Indian Army te kam kuri ase koi kena, specially foreigners khan ke jukai thake koise. Etu karne tate Delhi police khan pra etu information receive kurise, aro etu manu ke track down kuri kena ja kali date 19 pra arrest kuri kena ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro aji kali etu story tu ekdum viral ja ase, kila mane China te tate manu khan pra in 28 hours and 45 minutes pra 10 storage building tu banai dise koise. Etu karne etu laga video aro photos khan tu ekdum viral ja ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Aro ja kali Assam BJP Chief Minister pra Congress MLA khan ke koi ase, tai khan tu etia opposition party bohi kena tate portfolio khan bi eku nai, etu karne ki kuri thakibo koi ase 5 years karne. Etu karne tate Congress laga MLA khan ke request kuri ase, ini BJP te join kuri lobi koi ase koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching this video and thanks for your instant support. May God bless you all.